Saudi Arobor mosjid ki asóle futbol náki oinno kessú? Ziín niki oinno honó cómor mazé rekódor mazé, historir mazé lot fana za de éilla Cristiano Ronaldo tarár sáñte ó. Asóle ki Saudi Arobor mosjid Islam náki futbol? Zeilla niki sára duniyar one and only superstar, duper star Cristiano Ronaldo. Yiántu celebration ibár mazé dahá za de full of uggwá hájiye zendilla fucák fore ebong Saudi Arobor manúic ókkole zendilla fucák fore, endilla dress loiyóre celebration ibár mazé celebrate, participate goré de éilla dahá za. Yián ekkán itihásor mazé bicí notun jinis ebong bicí notun jinis, honó cómor mazé endilla dahá no za de éilla celebrity ókkolore endilla dress loiyóre dahá giyé de endilla. Futbolor Cristiano Ronaldo superstar ibáre yar agor bibinno Real Madrid, endilla endilla yar agor zeduggún team ókkolor mazé, zeduggún club ókkolor mazé kélail de asé, íin beggúnor mazé oinno oinno dress loiyóre bicí bála bála party ókkolor mazé celebration goijjé de endilla dahá gileyó ebar Al Nassror fokkóttu zibá celebration goijjé ibá bilkúl notun. Zeçé niki zeduggún superstar ókkol baáittu bútottun ziín aiccé íin beggúnoré dahá za de uggwá full of hájiye zendilla dress fore ebong Saudi Arobor ziín cék ókkole zendilla dress fore endilla dress loiyóre dahá zar. Ebong endilla dress foijjé de yíanolla bóliyóre Cristiano Ronaldo bicí kúci lager, hoódde nizor first time or mazé endilla dress foijjé, bicí comfort feel lager nizore. Zeçé niki aró uggwá Neymar Jr. honó cómor mazé full ata shirt loiyóre de dahá no za de endilla uggwá celebrity Neymar Jr. ore aijja endilla zubba óite cúru goríyóre beggín loiyóre full of dress loiyóre dahá za de ekkán añárar zindigir mazé ebong historir mazé ekkán bicí notun jinis, honó cómor mazé yar age dahá no za celebrity Neymar Jr. ore endilla dress loiyóre. Ebong ek cómor mazé Muslimor culture ore Western Middle East country ziín ókkol asé, íinore Western country ókkole teceraileyó. Kintu ehón dahá za de beggín celebrity ókkol Western country ttu ziín belong goré, íin beggún Middle East or mazé aiyóre zaga lodde endilla. Yián honó cómor mazé honíkka goríbolla cúzuk no fa, Middle East or mazé aníyore Western country celebrity ókkolore celebrate gorón hoódde yián ekkán dhoóñr ekkán opportunity ebong dhoóñr ekkán historir mazé ekkán añárálla ekkán dhoóñr ekkán itihas. Fúañti fúañti Neymar Jr. e endilla horim finíyore, endilla fucák finíyore nizore bicí comfort feel gorér hoiyóre ebong for the first time zeéñtte íba Saudi Arobor mazé dhúikke eéñtte nizore uggwá oinno dhilla feel gorér en hoiyóre report ókkolore hoiyé de, report ottu añára zani fari. Expert ókkolor report mozin yián ekkán bicí notun jinis ziyán añárar life or mazé ehón lot fa zar. Cristiano Ronaldo, Neymar Jr., endilla endilla aró bála bála celebrity ókkol Saudi Arobor mazé Muslimor fokkór dol ókkolottu kélar hoódde yián. Acá gorí Peace Sadekor video ibá onoráttu fosón lagiyé, aró uggwá taratari dehá óiyum full of history loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullah.